sebelumnya saya kenal Detok ini, saya kenal Numans dulu. Jadi dengan minum Numans, ya pada saat minum pertama itu saya di sini karena kebetulan dari dokter ada apa sih? Dokter bilang penebalan lemak. Ya kira-kira efek-efek akhirnya bisa pasang ring. Saya minum minuman, saya merasakan di sini ada denyutan nyut gitu. Saya diskusi sama Pak Michael bilang saya juga sama, dia bilang. Tapi saya terus tetap minum. Nah, yang saya rasakan adalah tadinya saya main badminton itu kan sudah mulai kalau setengah set, sudah mulai ngos-ngosan gitu. Nah, sejak saya terusin makin kemari itu kalau main nggak ada rasa capek, lelah gitu, nggak ada. Biasa aja napasnya begini seperti nggak ada apa-apa gitu. Dan napasnya juga rasanya lebih plong, lebih lega. Terus baru saya minum Detok. Detoknya itu saya rasakan adalah buang air yang lumayan. Perlu tahu juga saya berusaha turunin berat badan sama perut itu dengan cara makan sedikit kalau sobek. Tapi cuma sampai 86, mentok nggak bisa turun lagi. Setelah di Detok saya bisa turun sampai 83. Di 3 kilo kelihatannya sedikit tapi buat saya berarti. Kenapa? Karena gerakan saya jadi lincah gitu loh di lapangan. Saya main badminton seminggu 3 kali soalnya. Jadi sangat-sangat membantu sekali buat saya. Dan manfaatnya buat saya luar biasa. Dan ini juga anak saya minum Detok kira-kira 5 box. Dalam 3 bulan turun 14 kilo. Wih.